Nili student life pen ke non political party alongan nili sia daito laso ke long puthak nili rada phan la pen nili ladak nili phan appointment nangi pivega tu nili ka choroji phan sinang tu nang choha lasi ke chengsi nili pinie bangke nili BJP along Karbi Anglong East Karbi Anglong along nili phan sarsing phangchu la pen Laichan Ingleng President Laichan Ingleng pen sarsing phangchu pen chenglok dak Karbi Anglong chief Dr. Tuliram Ronghang atum la pen Omor Singh Tiso MP sar la pen dak team Karbi Anglong atum doan BJP EM la pen dak MEC board chairman pen chenglok municipal board along chairman LEMS along chairman pen bazar committee long chairman pen doan BJP claim bang khu bang phi tum doan atum chingwai chingsai pen atum chidon sar pen niliphan nili bihek osu nili thek thangda visita niliphan isi rat aparman la pen khailong ri aparman Karbing long aparman aphan BJP along isi mesen ke claim kacharli dun long ya phan niliphan daito nang pi lasi nili ke chengsi la so puthak pensi nili ke chengsi ka choro kangtung ke Karbing long autonomous council along a chief man ke thenai Dr. Tuliram Ronghang CEM sir alangli phan nili chorolo athe pipotma nili alangli long nili claim dun longji la pen claim dun thekji ko alangli tum na matha pen nili phan ansu se nangi pakeng ki claim ke chok che long nanga pachok ponji la pan so se iprang ke mesena sai ke claim long ye phan alangli war sai nanga pia pot ni alangli phan ninga klong pen akiro pilo la penan parta ladak BJP is Karbi Anglong along ke charipon a president Laichan Ingleng sar la pen dak sarsing phangcho sar president la pen general secretary la pen is Karbi Anglong BJP ada committee doan claim bangpu bangpi atum finance tame nili ninga klong pen alang li tuman churulo athe party along alang li tum nili phan sitame isi awar sai kam ki claim long ji aphan la pen mesen ben ki pa claim pon ju anso se nang than nang pare pen nili claim long ji awar sai nang pi pot BJP a committee Ladakh district committee Karbing long is long committee doma team aphan da nili kurwang thupilo la penan parta nili phan nilipini message along chithek long lo jenili phan Karbi Anglong non hejong ki manpona MP Omor Singh Tiso sar alang li sitame nili phan nang kichoro lapen congratulate nang pipot alang li phan nili ninga klong ben alang li phan stame lapuson alang li tumulong claim ulong pamikaji awar sai nang pipot alang li tum phan da chorulo lanchot kali Ladakh West Karbi Anglong a president Rodip Ronghang alang li West Karbi Anglong president hansame nili chorulo la pen Bir Singh hanse district general secretary alang li tuma phan pen a team of hansame nili ninga klong pen la so spokesperson long ki claim long pa alang li tuma hansame chorulo la pen Karbing long autonomous council along Dr. Tuliram Ronghang CM sir ki japon along team Karbi Anglong along kachirap dun doan na tum hansame nili ninga klong pen la so spokesperson na nili phan daito na pipot alang li tumana churulo la pen MEC doan EM doan la penan parta Ladakh BJP along kachirap kachitodun dak district committee pen ha abera committee along daito ke anatum an phan sitame nili ning aklong pen kosonsi BJP aphan la pen Karbi Anglong aphan kosonsi ke claim messenger ma labang ke ning isipen ke claim dun longje phansi abera committee village committee a level an phantame nili ninga klong pen choro parlo lasi non nili la kaduk kawe aphan komane aphan si nili kiropon dak morcha do piglang ST morcha pen chenglok minority morcha pen chenglok Christian morcha pen chenglok Ladakh youth wing doan la pen Ladakh morcha doan atuman sidame nili la puson pini arpu ke denglong pen ki claim nun long je aphan kachi sik long bangke kadu kawe a morcha doan hansame nili hin pen akiro pilo lasi ko mane phan jong si nili ki ropon along kachuropon along jong si mane phan bad de dulang polote nili phan dianon la pen nili kadu kawe Karbi Anglong arat phan stame nili mithang a life along
nili student KSA long to bom hositame nili tum ASDC la pen CPI mela movement long nili tum ke claim dun ko an ke thek the labangke nili tum nangli tum atheng nu si theklong lo la so long batai karbia khelong isi mentune khai ka charbu long kuson si karjab du nei ma pencheng lok kaprek asai long jutang jubat along pencheng lok do an asai long ko an ma ki thek ija kong ki do la pen kachini du nan labangke mithang akhei mithang long ria phansi ka charjab du phansi do son thotsi nilinon BJP long ke claim dun pusitame isi ning theklong isi arjab thip la pen karbiang long aphan kaike kaching thur pen chenglok hemprek aparman pen chenglok ki japon theklong si nilimi thangta ladak isi chief Dr. Tuliram Ronghang sar aphan ning theklong si nilimi thang ning chipa thelo je non kaduk kawe ilitum hemprek le chunji pusitame karbiang long ki do barim akhai do an la pen dak karbi pen chenglok khai barim do an pen ning isi pet pen ilitum ke hang che don pet pulote hemprek ta longji la so aning ki thepen la pen karbiang long non ilitum ki damtang CM pen mathadam pulote non ki do ma CM bangke karbiang long education anat pen chenglok kaprek awar sai ladak itum ki dam ali aphan me lang men chenglok kadu ko la so kaching thur asai pen chenglok bangke alang lipan ning theklong pen si non nili sitame ining chipa the pen si kewangji arni ili tum mithang akhai pen chenglok dak ke do bari ma khai do ana tum pen ning isipet pen karbiang long aphan isi mesen claim ponje aphan do ana tum long pen saishon long po la pen kadu kawe long pen stame hirjume long ji pusi nili ning thedo la se kadu kawe phan sitame nili non rat athengnu kwansi nili claim unjine claim un ine lake rat athengnu si theklong po sita nili ning kibiawe la pen rat atum anso sesi nili phan hirjume nang PG anso sesi ke claim me ke damme phan hirjume long ji pusi nili ning thelo la se kadu kawe phan sitame karbiang long rat aphan nili konani ke chok che phan nili phan